نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, teppaja patarakka tanrang asukkurukeng marajata ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pada engkaki hadere maddeppungeng ri lalenna onrongnge untuk menyaksikan pernikahan antara Supriansa yang mendapatkan kekasih tercintanya, Hamidah. Mudah-mudahan, insya Allah, atas doa restu kita semua, kedua mempelai bisa menaungi bahtera rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Amin. Atteko ya Supriansa. Amin. Masih mau Supriansa. Masih mau. Jadi, ero de napae tilu-tilu ulang-ulang. Turu pusana Supriansa, turu to pusa kuya. Nah, maka lupa kengkong mi, aja naso pakeng kami. Ternyata gaga mi to biasa nang. Nah, jadi nasala makkani saksi sah, sah itu. Ada urus makkunrai, maka makkunrai ulangi, ulangi video urusui. Asal makkadani saksi sah, sah itu. Nah, mataruni. Nah, Bapak Ibu sekalian, Supriansa dan Hamidah. Sekarang engkau menjadi seorang suami, engkau sekarang menjadi seorang istri. Sejatinya seorang suami, makkeda Puang Allah Ta'ala ku lalenna akorang malebbie, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Yaitu buranewe Supriansa adalah pemimpin daripada perempuan. Yasengnge pemimpin, musti engkau harus membimbing keluargamu, engkau harus membimbing istrimu, engkau harus mengajak nanti anak-anakmu untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yasengnge pemimpin. Yasengnge pemimpin, musti nalai benena, musti nalai anakna untuk menghadapkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, yang pertama yang harus kita sampaikan dalam hikmah pernikahan, iyanaritu musti mukanjaki sempajammu. Pagellori sempajammu, pakanjaki sempajammu. Jangan pernah lupa untuk melaksanakan sholat lima waktu. Nasaba magai, engka tellu passabarenna nalai barakka Puang Allah Ta'ala ku bola. Yang pertama, jika salah satu orang penghuni rumah tersebut tidak melaksanakan sholat. Yang kedua, narekko iyaro bola pernah ditempati untuk bermaksiat. Dan yang ketiga, Allah mencabut keberkahannya rumah, narekko iyaro bola mega anu mawari ketu. Narekko engka bola mega anu mawari ketu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mencabut keberkahannya. Makanya, ketika kita melaksanakan ibadah yang namanya pernikahan, karena ibadah pernikahan adalah ibadah yang paling lama, mestinya engkau harus sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakanjaki na sempajang. Pagellori na sempajang. Jangan pernah lepas dari yang namanya sholat lima waktu. Nasaba magai, sejatinya kita seorang manusia, narekko engka masalata, idi berkeluarga, idi mabbaine, idi malaki, idi berkeluarga, narekko engka masalah, curhat kepada Allah. Jangan curhat di Facebook, jangan curhat di WA. Nasaba magai yakke taurangi, narekko curhat ki ku Facebook e, nitamanengi bali bola e, nitamanengi seluruh Indonesia. Oh, massaseng Cici. Oh, massaseng Supriansa sibawa benena. Aja misseng tauwe. Makanya gurutta, ciri-ciri keluarga sakinah mawaddah warahmah, narekko engka masalahna, narekko engka sussata, narekko sisala pattujukkuna, sippaddoako, sippaddoa matokko selesaikan masalahmu. Aja nisseng matuamu, aja nisseng bali bolamu, aja nisseng silessuremmu, aja nisseng tauwe nasaba magai mega makkukkue, sijing, mega makkukkue keluarga, melomi mitaki massara, melomi mitaki maja. Nah, toto lebih gimana? Itu yang pertama, pakanjakina, fa'buduni, sumpah Puang Allah Ta'ala, perbaiki sujudmu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakkuammengi pada engka ko maringngerang. Dan kemudian, selanjutnya, di dalam hubungan rumah tangga, Cici sibawa Supriansa, di dalam hubungan rumah tangga tidak semulus yang kita bayangkan. Musti sabbaraki, musti sabbaraki. Musti sabbaraki menerima kekurangannya istri dan musti sabbaraki menerima kekurangannya suami. Nah, ikhlaski. Siagi-siagi polianna Supriansa, ikhlaski tarima na Cici. Ikhlaski tarima siagi-siagi. Tasagi gaji musuna? Hah? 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 Delapan. Narekko mutarima gajimu 8 juta, alimana Cici nakkatenni? Barang Cici ko de nagenna? Hah? Tanga-tanga bene dulu, tanga-tanga bene Supriansa. Tatang elo, cantik. Ha? Cantik. Iyaro wajunna waju ninro tu. Napalesu matu. Allingengngi waju makessingnge na iya. Allingengngi HP, allingengngi skincare, allingengngi sapatu, allingengngi sandala, allingengngi waju, allingeng manengngi. Ha? Allingeng manengngi. Nah, cuma musti diperhatikan makkunrai, nasaba magai musti dipakanjaki keuangangnge. Nah, makanya kalau teman lebih maneng, ya Cici, pakanjaki nak. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan amanah kepada engkau, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan suami kepada engkau, musti engka ko jaga sibawa madeceng. Musti engka ki jaga sibawa madeceng, barakkuammengngi napaturung barakka Puang Allah Ta'ala. Itu passabarenna, narekko mitiki to botting, Bapak, aga dibaca, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair, nasaba mage memang mega barakka napaturung Puang Allah Ta'ala, narekko puraki botting. Mega barakka napaturung Puang Allah Ta'ala, narekko mappabotting tauwe. Dan kemudian harus kita tahu ini. Terkadang Allah Subhanahu wa Ta'ala menahan itu rezeki. Natahang dalle Puang Allah Ta'ala, iyappa napalleppe narekko puraki botting. Biasa tu mitaki keluarga, biasa tu mitaki bali bola, biasa engka anggotata, oh, tempona biasa kalolo masing-masing. Sisenna pura botting, malleppe dallena, nasaba mage terkadang Allah Subhanahu wa Ta'ala menahan rezeki itu. Iyappa napalleppe narekko puraki botting. Makanya delapan pintu rezeki, salah satu penyebabnya yaitu narekko puraki botting. Makanya anak muda ini jangan terlalu lama jomblo. Ero anak muda ro, jangan terlalu lama pacaran. Anak muda jangan terlalu lama jomblo. Narekko genne'ni uang palekmu, siapkan mental, hubungi orang tuanya, menghadap kepada orang tuanya, maka loka pubina anakta. Barakkuammengngi, insya Allah, nawarekki dalle mega Puang Allah Ta'ala. Makanya, mega tu barakka napaturung Puang Allah Ta'ala supaya asa, yes, so? Nah, Cici, engkau harus bersabar, engkau harus ikhlas. Dan kemudian selanjutnya, dan kemudian selanjutnya, harus hormat menghormati. Engkau harus menghormati keluarganya istrimu. Dikarenakan kemudian Cici, engkau harus menghormati keluarganya Supriansa. Musti sihormat-hormatiki, dena weddikki tidak saling menghormati, mau sikabbi. Hah? Nah, musti harus hormat menghormati, ya. Harus hormat menghormati. Dena wedding gara-gara idi burane natabbe sirina labineta. Dena wedding gara-gara idi Cici natabbe sirina lakketa. Dena wedding gara-gara idi makkunrai natabbe sirina matoatta. Dena wedding gara-gara idi buranewe natabbe sirina matoatta, tomatoa malebbi'e maneng. Makanya musti hormat menghormati. Dan kemudian terakhir sekali, harus bagus komunikasi. Harus bagus komunikasi. Cici, narekko loki massu bola, nak, padahal lakkemu. Barangi lakkemu, narekko loki massu bola, engka mawara-wara melo mujama, engka mawara-wara melo mupigau, barangi lo lakkemu nasaba magai, harus ada izin daripada seorang suami. Dan kemudian, baja sangadie, nawerekko dalle Puang Allah Ta'ala sipadduang, baja sangadie, engka nawerekko dalle Puang Allah Ta'ala sipadduang, mega nawerekko dalle Puang Allah Ta'ala, melokko melli oto, melokko melli tana, melokko melli bola, engngerangngi podangngi matuammu, engngerangngi podangngi keluargamu, engngerangngi podangngi pamatoammu nasaba magai, engka parellau doang nataro Puang Allah Ta'ala, ku pella limanna makkunraie, engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala, akku parellau doang tomatoatta, tomatoa malebbi'e maneng. Makanya narekko lokko melli oto, lokko melli bola, lokko melli tana, podangngi olo matuammu. Podangngi olo tomatoatta. Barakkuammengngi, insyaallah ada doa yang dipanjatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah, mungkin sekian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan lottoni wita bosi, pappenre'e mabela to wita, marola ga matu? De' itu narola. Nah, itu narola, itu narola. Sipanrasa itu. Nah, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih mewakili rumpun keluarga, ucapkan banyak-banyak terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya atas kehadirannya dan doa restunya pada siang yang berbahagia ini. Mudah-mudahan insyaallah kita mendoakan anak kita Supriansa dan Hamidah, mudah-mudahan diberikan keturunan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keturunan soleh solehah, dan diberikan anak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, anak penghafal Al-Quran. Amin ya Rabbal Alamin. Mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.